Steve gachéanana cuihín anseo compórdaach imiciisten a ggóir an seo tá míad ag fécinn do raibh cúpla léitheanta go dtí deire mí anar mar go bhfuil gealach nua a gcuin ag deire mí anar. Agus mar is óldus má tá tú tar éis an canal YouTube seo a leanúnt le haid cúpla míosa, má tá tú ag iarraig rudaí eiscint amach faoin tua san fear dorchadis gan éon Truailliú Solas, tá sé níos fearr é sin a dhéanamh mána bhfuil éon gealach san spéir. Tá míad chun fécint ar an spéir amach faoin tua agus na 6 rudaí a d'éireadh tú eiscint má tá tú faoi dorchadis gan éon Truailliú Solas. Níl mé chun na planédí a phlé go mórrán Tom Tréis chuint méallar na planédí as béirle béidir an nomad ar an sih YouTube seo le haid cúpla seachtain an nús inis ach táid chun fécinn ar na rudaí ó bhfuil thuas 6 té fear denna planédí nó réallanna agus rudaí eileachsúla sin. Tá cean na cín is cáúla a Ryan nó an bedacht le heiscin sios an seo I dro an urthair ach 6 an háas urthair mar bhfuil tú ábalta eiscint an seo agus ar an 6 ní ddíreach an taobh in Spain ar an taobh a háas I dro an iarthair tá Saturn agus Venus agus díreach thar siad siúd tá cearnóg Pegasus. An bhliain sicata cúpla míosa ó hin, bhí mé caint méallar an cearnóg Pegasus agus colas bhfuil tú ábalta é úsáid chun réaltra Andromeda a eiscint. Fós d'éideadh tú é sin I dhéanamh ach cúpla seachtain ó hin, cúpla míosa ó hin, bhí an cearnóg seo díreach thar an háas nóir bhí an grian ag dul in a lí. Tá na réallanna tar éis brú beagáín trasna an spéir, chun na fearna insint tá an dam tar éis bug a beagáí níos fud a timp ar an grian agus dábhrí sin táid ábalta na réallanna eiscint ag amna de friúil beagáí níos lua is títhe táid ábalta mar hampla sin an madra beag agus sios an seo an madra mór tá Sirius ag teacht thar an talamh nó cúpla nó méid tar éis téann an grian ina lí fóstop go gcóín solas na réine an sin nóair atá omláin den solas an grian solas gréine imethe beg Sirius thar an talamh an sin. Agus díreach thar an háas tá Perseus seachas Pegasus. Díreach idir Perseus agus Pegasus fóstá sin an réallinn Andromeda agus díreach thar beg an réaltra Andromeda an sais cnúsach réaltí sin well, grúpa mór de réaltí comór le bóthanna finna ina bhfuilmuid chuas an sin tá Cassiopeia agus má trasníonn tú ó cúne amháin go dtí cúne eile den cearnóg sin agus brún tú beagáí na raig go dtí go bhfuil tú faoi Cassiopeia beg tú ábalta an réaltra Andromeda aim siú. Má tá tú san chathair ar a leid má tá tú a chathair gosúla chathair Circí. D'éireadh tú an réaltra seo eiscint le Déshúiligh. Mána bhfuil a nóid Truailliú Solas a gut. Agus tá golóir Truailliú Solas, well, I mthorm se tá nóid Truailliú Solas a chathair Circí. Ach le níos mó Truailliú Solas I míon Andromeda fiú I lár an ihe. Gan éon Truailliú Solas, ní hé bháin go bhfuil tú ábalta an réaltra sin a eiscint a bhag níos éas go trí Déshúiligh, beg tú ábalta é eiscint le a súla nod gan éon cabhar ó telescóp nó Déshúiligh cosúla seo. An sais spotta sin nach bhfuil crin cosúla réalt ní ceorcla tá annach sais cro at sin an réaltra agus d'éireadh tú é eiscint le a súla nod. Freisin d'éireadh tú bóthanna bó finna eiscint le a súla nod fadas bhfuil tú las mu amach faoin tua gan éon Truailliú Solas. Táid chun fearisteach freisin ar na Pleiades nó na seachtra fóracha anna cóngur go dtí an planéad Jupiter isteach san réaltlinn den Taramh Taurus agus sin iad le Déshúiligh beag. Níl mé chun ach Déshúiligh beag a úsáid chun na hamplaí a thuirt a gcóir an seo mar tá mé ag iarraig fear isteach go crin ar na rudaí a bhfuil éasca le heiscint nóir tá tú las mu den chathair ach go bhfuil dachar le heiscint nóir bhfuil tú lastig den chathair. Tá cúpla rudaí bhfuil well, caid tú a bheith áit le lá an Truailliú Solas chun an clíomh Ryan cailúnt tríd Déshúiligh nó an réalt néal a bhfuil I clíomh Ryan an réalt néal a se an sais scamal a bhfuil a gcuin an seo áit ina tosníon réaltaí nua. Tá cúpla rudaí a bhfuil
Anna éasca le heiscint fadas bhfuil tú amach faoin túa. Tá tú ábal de clíomh raina eiscint le asúla nód agus mátá déshúiligh go beg tú ábal an réaltné le eiscint. Mátá tú i cahar cosúla curcaig. Ní beg tú ábal de mór an den clíomh eiscint le asúla nód, ach fadas bhfuil déshúiligh go agus tá is go céin slí recorded fécit. Beg tú ábal an réaltné le eiscint tríd an déshúiligh. Mátá tú i áit níos giile a ríis, i cahar níos mó, i áit le níos mó Truailliú Solas, fiú mátá déshúiligh nó telescope agat ní beg tú ábal an réaltné le eiscint. Tá lán rodí bhfuil dachar le heiscint. Mar hampla cean den na réaltra a bharlam, réaltra an Corán, chúsan seo, tá tú chun an béla a eiscint. Well, tá an béla scríomh síos agam nach bhfuil an Corán. Réaltra an Corán. Tá sé chúsan seo. Níl éon seans go bheith tú ábal a eiscint le asúla nód. Gan níl éon seans in éair go bhfuil tú ábal a eiscint le asúla nód. Agus fiú le déshúiligh amach faoin túa, más an bhfuil sé seo dachar golóir. Yeah, tá tú ábal 6 beáín den eiscint le déshúiligh beag fós tá sé 6 dachar ba cóga úsáid tú telescope beáín níos láidre ná déshúiligh. Tá tú ábal de rud é gan eiscint ach níl sé anna éasca. Tá sé inechta má tá tú i áit le in nóid Truailliú Solas agus fiú má tá tú amach faoin túa caiigh tú an píos trealamh ceart úsáid chun é a eiscint. Le cúpla den a rudí eile atá amach san spás, níl tú ábal iad eiscint ó an cahar le Truailliú Solas, ach fadas bhfuil tú amach faoin túa, well, le bóthar bó finna tá tú ábal eiscint le asúla nód, le an réaltra Andromeda tá tú ábal eiscint le asúla nód. Má tá tú ag ggéir beáín níos mó a eiscint, fiú mar a dúirt mé fiú le déshúiligh beag golóir fécin Andromeda anna das amach faoin túa. Fiú le déshúiligh beag agus sin an rud atá tábhachtach. Níl déshúiligh mór ag gachtainna, agus tá déshúiligh mór agus telescope mór anna costasach orintanta. Tá costas 500 nó 600 telescope mór golóir chun an chud is mód an réaltra atá san spéir eiscint go héasca. Ach mátá déshúiligh agat, tá siad úsáideach fiú a ré an lé chun fécinn gur éon agus rudí cosúla sin. Ag fear isteach an seo, má fear míad isteach ar an Taras, an crí den Scorpion an seo calb a la crab. Tá tú ábal bh gáín den sais réal néil sin a eiscint, tá tú ábal an cnúsach réaltí sin a eiscint. Tá cnúsach réaltí anna samúil agus tá a lán cnúsach réaltí le heiscint mar spotta le asúla nód má tá tú amach faoin túa. Tá cean den a cín is fearr san réaltlinn Hercules, nu Heracles, nu Peirod, níl me sean gréagach nu me gréagach nua anna bha. Ach tá cinnte golóir go bhfuil Hercules thuas ag an am seo an bhliain, seans go bhfuil méid fécinn san áit mí ceart. Béidir go bhfuil sé thuas ar madan seachas is títhe. Tá cnús a réalte anmór agus anna cáúil láisteigh den réaltlinn de an don Hercule Hercules nu pe anam a bharlaat chur ar. Tá ceann anna cáúil cá bhfuil sé? Chúsan sin, tá sé thuas ar madan. Bonós ceann, beidir go bhfuil sin ó fág bhí sé beáíon dachar. Ach má tá méid fécinn isteach an seo. Tá cúpla spotí le heiscint, agus tá ceann na spotí sin cnús a réalta. Beg, well, bacórgamíocht tú ábalta 6 spotta eiscint fiú le asúlanna, tá sé dachar golóir ach chúsan sin, agus nóir fearn tú isteach le déshúiligh, tá tú ábalta eiscint bhfuil cúpla réalta isteach an sin, seachas réalta bháin. Tá tú ábalta an 6 sola scapathe sin a eiscint. Tá nó rudí cosúla sin ní léon seans go bheocht tú ábalta eiscint le déshúiligh isteach a cahar cosúla cahar curcií le an méid Truailliú Solas a bhfuil gin. Ach tá cúpla déna cnús a réalta dachar le heiscint, tá cúpla déna cnús a réalta le heiscint le asúla nód, ach fécinn siad cosúla spotta len súla nód agus nóir fearann tú isteach le déshúiligh an sin tá tú ábalta eiscint go bhfuil níos mó ná réalta bháin i gceist. Seo é an 6 difríocht a dhéanaan Truailliú Solas agus déshúiligh. Ní caiigh tú dul go dtí
an Arctic nó gotí an ganmhlach I lá an Afric nó éonrad cosúla sin tá spéir a chódorcha le seo le áilt fiú ní carcurcií ach a cúnta curcií tá spéir a bhfuil dorcha in nachling an cúnta céirí tá spéir a dorcha if a gúil agus thusa mé ó freisin. Ach pe áit in bhfuil tú, pe tíir in bhfuil tú, tá sé a bhad níos saoire té amach faoin tú agus Déshúiligh úsáid ná ceannach telescóp a bhfuil mór go leor chun na rudí seo a haspáint le Truailliú Solas. Agus sin an 6 pointe a bhí mé ag éirí chur amach as gohfuilga san fí seán seo. Má buin tú tanmhás agus má tá tú tar rééis dul amach faoin túa agus úsáid an óla seo, tám tar rééis seo ará cúpla ó ar an si YouTube seo. Má buin tú tanmhás an fí seán seo, má ceapan tú gohfuil sé sin úsáideach. A brú an canapa go deireann gohhaile an fí seán seo agus mar a bhiste le stálaíon go dtí me canal YouTube, beag sé bhad níos éis go dom níos mó fí seán a churathú as an áisinach freisin tá siomh idirlína a gom ina bhfuil tú ábalta léamh beáín den óla seo cuihíns content.ie gur maithagún as 8 fécint agus éisteacht agus is dólam go feiceadh mé thu an seo arís.